Attention kha bung hwnai. Bisram! Sabdan! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki. Tinini sal belai khe bo muitu khlaijaknai sal. Tinini sal wngkha 1947 sal, 15 August. Chini Bharat yoksamani sal. O Bharat yoksamani salo o flag no chwng belai khe borom rithai. O flag no twi no chwng sara Tripura rajyo ba sara Bharat borsho o Bharat yoksamani salno twiwi nai jotono hohom dodom khlaiwi nai tini flag tisalaiwi tonglaio. O flag no chwng morjada ma rinai, flag no sonman ma rinai. Flag chwng nugwi mano, oro o saka o tongo gerua, tola o khai ba kwkhwrang, kwcharo hwnkhe kuphur. Obo soman soman, joto colour, oro tinta colour soman soman khlaiwi nai. Obo ma subo, subnai borok rok bo emon khai ma subo, chinta khaiwi, jahate oro herpher kwrwi khlaiwi ma subo. Yang kwcharo tongo Ashok Stombo, Ashok Chokro tongo. O Ashok Chokro wngkha oro o nini kuphur wngkha Shanti Protik. Yang Ashok Chokro o chini oro 24 ta dak tongo. O 24 ta dak bo emon dak, aro kunu herpher kwrwi khlaiwi soman soman babe aro bo dak ma rwo. Obo wngkha oro embroidery hai khe khlaijak tongo. Ba oro print phano khlaijak akogwi ma rwo Ashok Stombo no. Obo flag ni map naharwi no obo flag ma subo. Oro ni flag hwnkha hwnkhe 3:2. Oro o flag ni nini kebeng hwnkha hwnkhe ba 3, kebeng hwnkhe, kosom hwnkhe 3, kebeng hwnkhe ba 2. Omo hai khe flag ni map tongo. Khe flag chwng obo flag tisalaimani je borom rilaiwi Bharat yoksamani salno twilaiwi. Phiyaba o flag no belai khe borom ma rio. Flag no chwng flag kwtal ba flag kaham naino ma tisao. Ar o flag no omo hai kheno sonman ma rio. O flag no nogo toribo, jahate obo mane bono kahuya twi, bono onnanno jaga o hamya jaga use khaiya twi, o flag no tam hinani twi bai, twi rok misiwi nai sisina na khai toriya twi, ba jodi no flag hamya wngwi thangkha hwnkhe flag no thebwi phano bo hamya twi hamya thebwi phano bo nosto phano wng thang si thung. Omo hai kheno chwng borom ma rio. Phiyaba obo chwng Bharat yoksamani salno chwng nukha. Bharat jokhon dui tukra wngphuru chwng abo bo chwng sio. Bharat jokhon dui tukra wngo 1947 14 August o chwng nukha Pakistan bai je Bharat oro dui tukra wngwi thanglaimani. Hwnkhe oro dui tukra wngwi thanglai thani chwng taisingo chwng sai mano. Tini hai din, tini hai dino chini jara o hani bwsa hin tongnai rok, chini o hani bwsa hini dabi khai tongnai rok, abo je demand khaima rok, chwng oro o Bhumiputro hinwi demand khaiwi nai, chini manthai sokthai hoite odhikar hoite bonchito hinwi nai tongnai rok, borok Black Day hinwi nai tinini salno rogo palaima rok chwng nukha. Ao taisingo chini ani purbo bokta saka o Black Day ni kisisa bo rwksaka, ang bo obono rwksawano. Obo wngkha chwng oro o chini chwng sai mano Bharat sadin wngkha, phiyaba chwngle bwswk jora tei sadin wngkha, aroni proshno phaiwi no chini sadin kwrwi hinwi no aboni proshno phaiwi no o Black Day rok no omo hai khe borok uansugwi khlai khna. Tai kaisa kok hwnkhe chwng bwrwi rok, bwrwi rok bo chwng oro uansuk thai kwlaio. O Bharat sadin manthani bwrwi rokni bhumika belai khe tongo. O Bharat sadin khlai thani bwrwi rok belai khe bwswkang bwswkang aguk laijak. Bwrwi rok je oro o jara o, nini oro o Ingres rok no omo hai kheno, bwrwi rok borokno, borokni thani ba borokni je gupto tongmani, je goponiyota tongmani, obono bwrwi rok pura puri obono ekhrigwi nahar bai sukha. Omo hai khe lai se bwrwi rok tatal hamjakmung riwi nai, bongni file potro nahaka, bongni silai patham nahaka. Omo hai khe se bwrwi rok agukmani bagwi se omo hai khe tini Bharat sadinota wngmani pesone bwrwi rokni belai khe bhumika tongo. Phiyaba chwng saimano Bharat sadin wngkha, phiyaba bwrwi rok le bwswk sadin wngkha? Abo bo chini proshno phaio. Bwrwi rok bwswk sadin wngkha hwnkha hwnkhe chwng obo sanani kwlaio. Sadin to chwng Bharat sadin wngkha chwng saimano, phiyaba bwrwi rokni sadin kwrwi. Purush, tamhinani chwlarok purushtantrik desh, o somaj. Hwnkhe tabuk bwrwi rokni sanani thangkha hwnkhe dorshon, gonodorshon, rape, bodu hotta, nari nirjaton, nini yagra debra thanani hwnkha hwnkhe, hotuk satuk thanani hwnkha hwnkhe bwrwi rokni belai khe bipod phai tongo, bwrwi rokni kunu sadin kwrwi. O jorao chwng bwrwi rok swmai tangnani nango, bwrwi rokni sadin tubunani bagwi, bwrwi rokni odhikar tubunani bagwi. Chwng rajnoitik khaio khaio. Oro o to Bharat sadinni bisingtwino oro o tabuk obo gonotontro democracy o chwng uansugwi thangkha hwnkha hwnkhe bwrwi rok oro o chwng, oro chwng saimano leader. Leader hinwi thikno chwng saimano, leader hwnkhe leader no wngnani nangnai. Phiyaba oro o mohila netri, omtwi rok mohila leader hinwi hinjakyawi chwng leader khai leader hai se, mane soman khai soman hai se. Omo hai khe jodi sajaknani chwng bwrwi rok bo oro swmai tangnani nango. Chwng oro Bharat sadin, jahate Bharat sadin wngo hwnkha hwnkhe bwrwi rok bo sadin manani nangnai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe chwng thik no oro o Bharat sadin wngkha, phiyaba chwng oro o jara Tiprasa hin tongnai rok, jara o hani bwsa bwtwi hin tongnai rok, chwng taisingo Black Day ni kisa kok samani. O Black Day borok bo omo hai kheno je chini manthai sokthai, chini odhikar, chwng tabuk bo oro o chini manthai sokthai maya kho hwnwi no borok bo Black Day palon khlai tonglaio. Chwng bo tabuk ha bubagra chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur bini twiphang, bini bono leadership songwi no chwng bo tabuk jemon Bharat sadin manma hai, Bharat sadin mane o potaka tisama hai, potaka belai khe, belai khe potaka ni mullo tongo hai se. Borok bo omo hai kheno je chini manthai sokthai, chini odhikar, chwng tabuk bo oro o chini manthai sokthai maya kho hwnwi no borok bo Black Day palon khlai tonglaio. Chwng bo tabuk ha bubagra chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur bini twiphang, bini bono leadership songwi no chwng bo tabuk jemon Bharat sadin manma hai, Bharat sadin mane o potaka tisama hai, potaka belai khe, belai khe potaka ni mullo tongo hai se. Hwnkhe tabuk chwng separate state sanwi tonglaio. O separate state sanwi tongmani jaga o jodi chwngbo chini sadin mankha hwnkhe omo hai kheno chwng chini flag no chwngbo uri ri manai. Aphuru no chwng sai manai, chwngbo sadin wngkha hinwi nai chwngbo aphuru sai manai. Hwnkhe tabuk chwng bwrwi rok swmai tangnani nango. Chini o ha si hin tongo hwnkhe chwngbo phadi sadin, o sadin no chwng manani bagwi nai chwngbo agio je Bharat sadin khlai phuru bwrwi rok je bhumika nahakha, je bwrwi rokni je obodan tongo, chwngbo chini odhikar manani bagwi, chini ha hin tongmani o odhikar manani bagwi nai chwngbo bwrwi rok swmai tanglaiwi chini odhikar no manani bagwi nai chwng ma agoklainai, swmai ma tanglainai, bwrwi rokni odhikar no tubunani bagwi orthonoitik, samajik, nini oro sikha, sob dik diye uansugwino chwng bwrwi rok agugwi phaidi hinwi nai koboknani muchungo, bara kok saya, tei kaisa program ang romwinani chesta khlainai Khumulwngo. Emne to program joto jaga no yango Assam Rifle tongo, assembly tongo, chini quarter o aro bo manjak maliya, Jirania tongo, yang Khumulwngo tongo. Khumulwng ang thangwi manjagwi sino chaitok sinai Khumulwng jehetu chini ADC ni headquarter, hwnkhe ba oro manjak sini hinwi nai jora wngwi tongkha, aro thangsino bara kok saliya, hambai mwswk nung situn, jotono no paiphlaiya hamjakma chobani chibai, tai Bharat yoksamani salo jotono kha kaham yapharo. Hambai.